and submerge me in His love. Amen. See, kahlala phansi. Mhlawumbi ke if you can just push down the mic, ndiyaziva Gatyeni, if you can just push down the mic to minimize the echo. Goes. Ndithathe lithuba ndibulise umntu wonke ongaphakathi kumnquba kaStefano Ongcwele. Mhlawumbi I will do things protocol observed. Ndinibulisa ngegama elihle lomfeli, igama elihle lomvukeli wam, lo unguYesu Kristu. Amen. Kuyabonakala apho siya khona. Liyavakala kananjalo nefuthe elisisa to the Good Friday. Kodwa siphelele ezantsi emnqamlezweni ukufa kwaYesu Kristu. Kodwa sawuthi uYesu Kristu inkosi xa sithi uvukile, uYesu njengenkosi. Namhlanje ke siqala olusuku lwanamhlanje sibona uYesu lo ngumsindisi wethu. Mhlawumbi bakhona uNyesu abangabanye, kodwa sithetha ngalo Yesu ungumhlawuleli nomsindisi wethu. Engena kuso isixeko sokuzalelwa kwakhe. I want to say as I start this message, abanye abantu xa bengena uYesu Kristu, they had their own agendas. Kuba kaloku ayinguye wonke umuntu othi inkosi inkosi okwazi ukumvuma njengenkosi nomsindisi. Some people, as Christ was entering this city, bathi makaze uYesu Kristu azokusihlangula phantsi kwegunya labantu abasiphethe kakubi. Kodwa kukho abakho nabo in this city besithi lo unguye ngenene nangenyaniso unyana kaThixo. Uyangena owethu uYesu Kristu kwimeko ngemeko. Mhlawumbi as we congregate in this fashion, bakhona bathi I can't wait for Easter. But bakhona bathi I can't wait for Good Friday. Kodwa kunjalo uYesu Kristu uhamba nathi. UnguThixo uYesu Kristu ozibonakalisayo nasezimpilweni zethu, angene uYesu Kristu. I might not know the situation that you're going through now, kodwa ndithi uyangena uYesu Kristu nakwesakho isimo. Mhlawumbi you might not be jubilant, kungekho nto unokuyondlala, kodwa angene uYesu Kristu. Aba bakhethe ukwendlala amahlamvu. Uyabona ke, one other thing that is symbolic here, kukho izinto abazihlothulayo. Mhlawumbi besenza loo nto, they did not even ask for permission. Kodwa bebona lo uzayo bathi noko xa engena owethu umsindisi masimendlalele. But I wonder yintoni le uzayo kuhlothula enhlizweni yakho. Uyandlalele owethu uThixo. Ingaba intlebendwane, ingaba kungabi naxolo. Uthi ka unyathele kuyo Yesu Kristu ongumsindisi, ungena kuso isixeko senhliziyo yakho. Because thetha ngesixeko esiyitsha ngoku esiyinhliziyo yakho, this has happened 2000 years ago. But I wonder inhliziyo zethu sesendaweni enye na. This has been a story that has been relived and be retold. Kodwa ngamanye amaxesha sifumaniseka sikwindawo enye. Yintoni oyondlalela uYesu Kristu? Ingaba kukuzincama? Ingaba ukuthi ukhetha ukuthanda uYesu Kristu ngaphezu kwehlabathi? Ingaba ukuthi this Holy Week is going to be a special and a different Holy Week because you have surrendered your life
unto him. Not to the church, not to kumfundisi, kodwa kuYesu Kristu onguye ukumkani. Esehlo fulfills the Old Testament prophecy of Zechariah chapter 9 verse 9. Gcoba kunene ntombi inguZiyoni, duma ntombi yeYerusalem, uyabona ukumkani wakho uza kuwe. Ayipheli kuloo ndawo kodwa it describes ukuthi ngubani lo kumkani ulilungu. Uthi ungukumkani onosindiso. Our salvation is only found in Jesus Christ. Uthi ungukumkani onosindiso, ungukumkani olilungisa, igqibele ithi ungukumkani olilungisa. Xa sithetha ngezo zinto ke sithetha ngeempawu as we've journeyed together sathi we need to embody the character of Christ. Ingaba unabo ubulungisa kwindlela yokucinga kwakho nokwenza kwakho? Ingaba usindiso alizise kuthi uYesu Kristu luyabonakala kwimpilo yakho? Are you representing the kingdom of light or the kingdom of darkness? Kodwa yonke loo nto yenzeka xa sinentobeko. Let's imbue humility in our journey of faith. Ayisosikhundla, ayikokuzigwagwisa, kodwa kukuzithoba phantsi kwesandla esinamandla khona ukuze yena abe nokuphakamisa ngexesha elifanelekileyo. Inqabuzane lapha sifuna ukuziphakamisa ngokwethu. Ukuziphakamisa kwethu nokukhukhumala kwethu akulodini liphilileyo kuthina. Besisitsho kule nto xa sithi masizinikele njengedini eliphilileyo. Likhona idini elifileyo. Idini elifileyo ke alimkholisi uThixo, kodwa idini eliphilileyo linobulungisa. Idini eliphilileyo embraces the salvation of our Lord Jesus Christ. Our Lord Jesus Christ uyangena kwesi sixeko, ungena engukumkani. Uyangena uYesu Kristu being victorious before he sees the victory. Uyabona lukholo olo? Ungena uYesu Kristu engangxamanga because kukhethwe iesile, akukhethwa ngehashi. Because at times ihashe can gallop, libaleke nemfefe zikaThixo. But iesile likhula kakuhle ukunyathela khona ukuze lukuve lukubone okwenziwa nguThixo. Xa besenza lo mbono sisuke esikwerini, it was not something that is religious to us. Oko besikwenza ibibukubonakalisa uthando lukaThixo in this community. But I dare say to you, charity begins at home. Kungalula ukuba sikubonakalisa ukuthanda nokwenza kukaThixo ngaphandle, kodwa ingaba isimo sethu sithini nangaphakathi? Ukuba isimo sethu sinokufa, we need to proclaim life. Sithi makavuselele uThixo esakungena ngonyana wakhe uYesu Kristu umsindisi kwisixeko awazalelwa kuso, akangene mani nakwisixeko senhliziyo zethu. So that if we harbor grudges, if we harbor unforgiveness, abe nokunyathela ngaphezu kwezo zinto uYesu Kristu abe nokusoyisela. This marked a time of celebration where Jesus Christ was worshipped and praised. Palm Sunday marks the beginning of the Holy Week, as we all know, but we need to understand this. It is also a foreshadow of the passion and the death of our Lord Jesus Christ. Ukubana ngaba sithetha ngoYesu Kristu oza kuvuka on the Easter Sunday, we need to journey with him. But as we journey with him,
sizandlale kuye ngokutsha. Kodwa ke kukho le nto mhlawumbi mandiyithethe kuyo, Gxebe, ndiyithethe nakuyo. Ukubana ngaba uYesu Kristu ebengayihambanga le ndlela, besingangasindiswanga. Kodwa uYesu Kristu chose this way so that we may be saved. So we need not to play this gospel. Kuba yigospel emasiyithethe kwabanye abantu sithi ngokungena kukaYesu Kristu kuso isixeko, he changed the dimension. Ukungena kukaYesu Kristu kuso isixeko wabonakalisa usindiso engaluthethanga, but ingaba wena xa ungena amongst other people bayakwazi ukuthi cwaka bathi kungena umuntu kaThixo. Or perhaps it will be easy to partake in that which is happening and even in those things that are not pleasing to the sight of God. Umbuzo wethu nowam kuwe ngothi makangene man uYesu Kristu even in our situations. Perhaps kukho izinto apha kuwe othe azinako ukuphila, kodwa namhlanje sithi uyangena umsindisi. Akungena umsindisi, there will be life even in your lifeless situation. Uyangena umsindisi abhide isimo necebo longendawo. Uza kungena uYesu Kristu nakweyakho imeko khona ukuze xa sithi uvukile uYesu Kristu, your situation will never be the same again. Sithemba ke uThixo njalo. Ngaye lo unguYesu Kristu umsindisi wethu. Beloved, as we journey together, we need to be well aware ukubana ngaba uYesu Kristu is fulfilling the purpose of God. Ukubana ngaba ukukholwa kwethu akunanjongo, kulilize. Ukukholwa kwethu kuYesu Kristu ongumsindisi ukuba impilo zethu zitshintshe. Kungatshintshi impilo zethu nabo basondeleyo kuthi ubomi babo butshintshe. Yewethu, you might not have arrived where you want to be, but akusafani nayizo. Imeko yakho mhlawumbi ayikatshintshi ngokupheleleyo, kodwa siyawumbona umzila thina ukuba uyasebenza uThixo ngawo. Ngabe uyakwazi ukuziphakamisa na ezo zinto ubusemhla uThixo nakweyam impilo, khona ukuze athi ngena njengomsindisi uYesu Kristu uthi change my circumstance, so that as you change my circumstance, I will be also a conduit of your blessings even to others. Kodwa ukho le nto, others are shouting Hosanna, Hosanna, but ngale milomo minye bazawuthi mbethelele emnqamlezweni. What a paradox. These are the same people abathi xa engena esixekweni uYesu Kristu bathi Hosanna, but isakutshintsha imeko, and also abantu abangena kumxukuxela kube lula ukuthi crucify him, crucify him. May we stand our resolve, beloved, sithi uYesu Kristu kuthi uyinkosi, kwaye asizukumbethelela ngokuthetha kwethu. Asizukumbethelela uYesu Kristu emnqamlezweni kwakhona ngokwenza kwethu. Asizukumbethelela uYesu Kristu emnqamlezweni ngenhliziyo zethu ezilukhulu. And we ask God to soften our hearts. Ukuba kukho umuntu kuyo indlu yakho ongena xolo kuye, xa iphuma le nkonzo man, give the person a call. Uthi ungenile uYesu Kristu esixekweni, kodwa kayiyeka neyam inhliziyo wandinika uxolo. I might not know that which I've done to you, but I'm sincerely sorry. I might not know what I've said to you nakubantwana bakho bade bandichase kangaka, kodwa I'm saying I'm sorry. Khona ukuze nathi siyityalike sibe noxolo
because you are a conduit of God's peace, of God's love, and God's grace. Can it begin with you? Mhlambi bakhona abanye abantu abathi, I'm waiting for that call. Ukungena kukaYesu Kristu kwisixeko senhliziyo yakho ukubangela uba mawuphume nawe udandalazise uthando noxolo. uYesu Kristu akazungena ngokwakhe kwinhliziyo zabo, uzawungena ngawo. They are waiting for that call. They are waiting not for explanation because siyafuna ukuzicacisa. But uthi, nevertheless, I am sorry. Jesus loves you. Uyiyeke njalo, ungalindeli and preempt the response. Because we are preempting. Ndisakuthetha kuye, I want uzawuthini unozibheqengesha. Can we be obedient and allow God to use you to enter that heart asisebenzise, so that we may be saying, I choose to bless, not to curse. Ndikhetha ukusikelela endaweni yokuba ndiqalekise. As we journey together today, beloved, masimamkele uYesu Kristu njengokumkani ezimpilweni zethu. Bakhona ukumkani belihlabathi. Abanye ukumkani kuthi they were introduced by our parents. Singazi. Kodwa ngoku siyaqonda, sivile mos kweza sifundo sesibini. Xa kuthiwa onke amadoda ayakugoba. Will come a time whereby each and every knee shall bow and acknowledge the Lordship of our Lord Jesus Christ. But bantwana bam, it begins with you. Uthi nalapha ekhaya xa ungekathandazwa kuzawulalwa uthi kodwa mama sikwazi ukulala singathandazanga. Uthi uvuka kusasa niza kuphuma and you disperse uthi kodwa mama asikwazi ukuphuma, mama notata asikwazi ukuphuma singathanga inkosi kuThixo wethu. Bakhona ebesilele nabo abangalifumenanga elithuba. Kodwa thina siyifumene lenyweba masithe nkosi. Asiceli kodwa siyabulela. Sithi uThixo uyena wasiphahla wasikhusela kule ndlela. Loo nto iza kubonakalisa ukungena kukaYesu Kristu njengomsindisi kwisixeko senhliziyo yakho. Mhlawumbi ke, we are not healing. You are not healing on the hurts that we have experienced from your siblings. You are not healing from the hurts that we have experienced from your subordinates. You are not healing from the hurt that the church has done to you. But today, I'm saying, kuyangena uYesu Kristu kwisixeko. Makangene kwisixeko senhliziyo zakho uthi, I surrender it all at the foot of the cross. Abanye benu benzakaliso labazali ityalike. Kodwa uthi ndisengaphakathi ndifuna uyibona izandenzakalisa nam na. Kodwa today I'm saying to you, surrender it all to the foot of the cross. Xa ingena ke uYesu Kristu, he ought to be the Prince of Peace. Kuba kaloku others are yearning for abantu abazabalwela. Lula mos loo nto ne? Others are yearning for abantu abazabalwela, kodwa sithetha ngoYesu Kristu ozisa ntoni? Xa sithi uYesu Kristu makangene ke kwisixeko senhliziyo zethu, let's open all the chambers of our hearts. Nalebu sithi uyivalile na ungena nayo engcwabeni, kawuthi namhlanje kawungene Yesu zisutshintsho. Nakule ukuthi ndikubambile ngayo ndinobhigi ngaphakathi kum, kawuthi kawungene Yesu ngaphakathi nakwesami isixeko senhliziyo uzisutshintsho. Kuba kaloku xa engena uYesu Kristu comes with authority, and he comes to rule, to transform and change your heart so that ubonakale usizisa usindiso nakwabanye abantu. Masicele ke uThixo, as we allow him ngonyana wakhe uYesu Kristu achuchachuche the chambers of our hearts, abulale ngaphakathi kuthi ingcambu yesono. Kuba yiyo ingcambu yesono esibangele ukuthi inhliziyo zethu zibe lukhulu, side sivale inhliziyo zethu angangeni uYesu. Simcela uThixo
maStefano amahle neendwendwe zethu ezingaphakathi namhlanje esithi, may you be exalted in my heart of hearts. May you be glorified as a King of kings and Lord of lords. And as I usually say, it cannot be business as usual xa engenile uYesu Kristu esixekweni. Kwabakho impithizelo, kwabakho inxokozelo, kuba kaloku ungenile uYesu Kristu esixekweni. I pray that you shall be restless up until you find Christ, so that he can give you peace that surpasses all understanding. I pray that uYesu Kristu engena kuyo inhliziyo yakho ezisa utshintsho, kodwa ukhumbule ukuba you are who you are only by the grace of God. Siphila ngobabalo, ayikothi ukwenza, kodwa zinceba zikaThixo esibonakala ukuthi uyasifunqula imiso ngemiso. Masihambe ke maStefano mahle ngale mini namhlanje, and allow God to change and transform our hearts. Masiphume singena in this holy week, kodwa xa siphumela ngaphesheya sibe sithi sibonene noYesu osindisayo. Masihambe maStefano amahle sicela uThixo to capture us and recapture us for his glory and his honor. Onendlebe zokuva makeve. Amen.